Bharatiya Mojdur Sanghoni Dhalai Tripura bus jeep malkhung chaloknai songho Ambassa bwkhase committee swnamjakmani ulo tangsalo Ambassa motor stand o borokni kaisa koksa panda songchajakha. O salni koksa pandani bisingtwi kwtal chongjak committee ni achukphang tangphangno khobwino kubuni adongrokno bo borom yapharjakha. Bharatiya Mojdur Sanghoni Dhalai Tripura bus jeep malkhung chaloknai songho Ambassa bwkhakste committee swnamjakma ulo tangsalo Ambassa motor stand o borokni kaisa kokcha panda songchajakha. O salni kokcha pandani bisingtwi kwtal chongjak committee ni achukphang tangphangno khobwi kubuni adongrokno borom yapharjakha. O salni pandano kitingwi bus jeep malkhung chaloknai songhoni joto adongrok phai manjak phaikha. O salni pandao phai manjakha Ambassa Pura Porishod-ni Vice Chairman Gopal Sutrodhor, Councillor Shankar Chakraborty, Dhalai Hangkor Porishod-ni adong Mridul Dotto, bus jeep malkhung chaloknai songhoni tangphang Santosh De, somaj sebok Babul Dam, somaj sebok Ajoy Adhikari-no khobwi kubunirok. একটা আলোচনা সভা হয়েছিল যে গত যে 7 তারিখ, 7 জুলাই আমরা আমাদের ধলাই ত্রিপুরা বাস চালক সংঘের পক্ষ থেকে এটা কমিটি করেছিলাম আমরা। তো সেই কমিটিকে আমাদের অবৈধ বলে ঘোষণা করেছিল। গতকালকে দেখা গেছে যে আরও কয়েকজন মিলে আমাদের এখানে ত্রিপুরা বাস জিপ চালক সংঘ বলে আমাদের এখানে সম্মেলন করার জন্য এসেছিল। কিন্তু আমরা জানি যে ত্রিপুরা বাস জিপ চালক সংঘ ওয়েস্ট ত্রিপুরার মধ্যে সীমাবদ্ধ এবং আমাদের ধলাই ত্রিপুরা বাস জিপ চালক সংঘ আমাদের ধলাই জেলার জন্য। কিন্তু দেখা গিয়েছে এখানে কিছু অসাধু ব্যক্তিরাও এসে এখানে সম্মেলন করার চেষ্টা করছিল, কিন্তু আমাদের প্রত্যেক শ্রমিক ভাইয়েরা এখানে এরকম কোনো কিছু হতে দেয়নি। তারপর আমাদের কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব ছিল, কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব, রাজ্য নেতৃত্ব এবং জেলা নেতৃত্বরা সবাই বসে এই সমস্যার সমাধান করেছে এবং আগে যে পুরাতন কমিটি ছিল, ওই কমিটিকেই বহাল রেখেছে। Ambasani Shekhuni Kokthum, Bureau Report, Khumpui.